Jadi na ureuëng tanyong-tanyong na. Kiban ilée ureuëng sufi nyan jeuet keu sufi? Iji sufi nyan kon peugah-peugah, kon tuléh-tuléh, kon peuék bak status. Ureuëng sufi bék ilée tapeugah geutanyoe status, meu-Facebook tan geutanyoe. Uroe nyoe sufi modern. Iji sufi nyan hana modern. Orang sufi itu bisa menulis sesuatu tanpa membutuhkan kertas dan tidak membutuhkan kepada alat tulis. Beliau menulis dengan hatinya dan dipahami kepada orang-orang yang dia tulis, orang itu memahami tanpa tulisan. Oh, nyan hana kudeungoe biya, tai kadeungoe, ilôn hana geumpho. Ilôn kubaca tak gob peugah cit. Kiban cara ngon sufi geutanyoe. Sabab tanpa geutanyoe bersifat dengan sufi, sukar sekali untuk bisa mengerti apa sebenarnya yang dijanjikan oleh Allah. Tanyoe susah that bak tamuphom. Ha? Ha, kiban makna susah, han geusinyal. Jadi, 'oh watée lheueh tapeugah status, até takirém ipending ilée. Ha, ituléh na, na. Coba kirim kembali. Berarti nyan hana jeulaih. Nyan hana jeulaih nyan le macam. Putra le macam, kadang hana geusinyal, kadang-kadang ka maté kartu, ataupun ureuëng nyang takirém lé geutanyoe hana udeb HP. Adakala lom tiep hana pakèt meugeufon. Ataupun na nyang takirém lé geutanyoe salah alamat. Jadi orang sufi, nyang geukheun deungon orang sufi adalah orang yang sudah mati hatinya untuk mencintai dunia. Watée geungieng donya nyoe sudah mati rasa. Hana hawa geulé sapeue. Geungieng ureuëng hana galak, geumeukeudroe ka hana galak geulé. Sabab nyan nyang na galak geutok bak ridha Allah. Masalah Allah Taala ka ridha, hana ridha até geuh nyan siribée geuh tan nyan keudeh. Nyang peunteng ridha Allah na selesai. Nyoe keu nyoe tanyoe tajak u dayah. Pane jak maén sarikoh jak u dayah. Jak u dayah nyan kan jak culok-culok lincah. Jak u dayah nyan kan jak upah ngon. Kan jak tuka bantai malam indang teuh dai. Kan nyan buet jak u dayah. Bék jak gob jak kah. Bék tapike lé awak droe keuh, lé gurée-gurée nyang seumeubeuet nyoe seunang keu nyang awak kah. Pakon lagée, jadi nyang pakon mah hana seunang keu nyang kamoe. Nyan tanyong bak gurée, i gurée nyan pih sigohlom jeuet keu gurée, ureuëng peusakét ulée gob cit. Oh, watée dudoe tameusakét-sakét lam donya nyoe. Keupeue tameusakét-sakét lam donya? Ngat mangat uroe kiamat. Ureuëng nyang seutôt Nabi Muhammad adalah orang yang percaya ada kiamat. Soe ureuëng nyang percaya kepada kiamat? Orang yang selalu saja merasa tak nyaman, bagaimana kehidupannya setelah dunia ini. Kon hana seunang, kon tanyoe gadoh tapike nyang han, kiban cara teuwoe nyoe di dayah kon. Meunyoe tanyoe ka trok u dayah, nyan nyang na pikeran geutanyoe hana woe lé dayah nyoe. Lôn kujak u dayah, na peue kujak mita? Peue ka mita? Kujak mita ridha Allah. Barô na ridha Allah, pinah galak kah keu donya. Siap? Tapeugah lé geutanyoe, "Insya Allah, siap." Perkataanmu sesuaikan dengan perbuatanmu. Nyoe lôn malam nyoe tuka-tuka pikeran ngon ureuëng droe. Kon geuyue jak latih ureuëng droe. Meunyoe lôn jeuet keu komandan untuk latihan awak kah, simalam dua boh payah urot. Hanjeuet cengeng-cengeng meunyoe ngon lôn, hana kudeungoe lôn cengeng nyan. Tanyoe jak u dayah latihan beujeuet keu teuntra, kon latihan bencong. Nyan latihan bencong kon inoe, jak mita salon-salon nyang ka itôb, inan latihan. Tanyoe nyoe geudidik menjadi orang yang benar-benar tahu tentang iman. Kiban lé ureuëng meuiman nyan? Ureuëng meuiman adalah orang yang selalu saja datang daripada pengakuannya, "Saya tidak akan pernah menyerah. Walaupun saya mati, walaupun saya kalah, saya tidak menyerah." Dan orang beriman, orang yang yakin akan mendapatkan kemenangan, bukan dunia. Kon meunang inoe, beumeunang uroe kiamat. Meunyoe kiamat ka taanggap droe di tanyoe taneuk peumeunang droe bak uroe kiamat, donya nyoe tikon permainan. Phét donya, meunyoe tanyoe taseutôt donya. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng seutôt akhirat, nyan hana meurusan tanyoe ngon donya. Sabab kon phét nyoe tanyoe nyang tausaha. Nyang taneuk peuglah droe teuh kon bak phét nyoe, teutapi bak phét uroe kiamat geutanyoe peuglah. Maka ureuëng nyang ka trok u dayah, orang yang ingin membenarkan iman, orang yang sudah benar imannya adalah orang yang selalu saja merasa tak tenang bagaimana nasibnya setelah berpindah daripada dunia. Karena kon inoe tanyoe tajak, hijrah kita tidak sampai cuman di dunia ini. Masih cukup banyak tempat yang mesti geutanyoe hijrah. Hijrah kita terakhir, kalau tidak syurga, otomatis neraka. Karena cuma dua pilihan. Kon meuawai-awai woe. Meunyoe ureuëng umat Nabi Muhammad, meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, ureuëng yakin na kiamat. Ureuëng yakin na kiamat, hana maén-maén lam donya nyoe. Tanyoe selalu saja merasa tak cukup waktu untuk berburu yang namanya ibadah. Tanpa ada nilai ibadah, tanyoe hana tem kerjakan. Meunyoe tayakin na uroe kiamat, maka jawabannya yang terakhir, "Wa dzakarallaha katsira." Tanyoe tapatéh uroe kiamat, maka teruslah kamu mengingat-ingat terhadap janjimu dengan Allah. Kalau seandainya setelah tanyoe taakui di ateueh nyan, tanyoe selanjutnya ka tajalani udeb dalam dunia nyoe, kita orang beriman, orang yang pantang menyerah. Jangankan menyerah, mengalah pun tidak. Jangankan untuk mengalah, kata-kata mengeluh hana terdengar bak ureuëng beriman. Hana peugah-peugah hai lé. Kiban, sabe siap. Adak han siap, siap. Sakét, nyan kon alasan. Miskin, bukan hal yang perlu dipertimbangkan. Gasien dalam dunia, cit hana gasien. Ureuëng lam dunia nyoe gasien ngon kaya saban. Kaya ngon gasien santôn. Sabab ureuëng kaya maté, ureuëng gasien pih gohlom maté, ka maté. Ha, nyan meunyoe ureuëng maté iman, maté peurasaan. Tapi meunyoe ureuëng gasien geuudeb iman, nyan meunang gobnyan ngon ureuëng kaya. Watée ureuëng kaya gohlom teungeut geuh, ureuëng gasien ka dua boh lumpoe. Mangka mangat gasien ngon kaya. Tanikmati mantong. Ha, paléng aman udeb lam donya nyoe ureuëng gasien. Nyang ka jeuet Nabi geumeudoa, "Allahumma ahyina bil masakin." Ya Allah, neupeuudeb lôn dalam keuadaan gasien. "Wa amitna bil masakin." Neupeumaté lôn beuteungoh gasien lôn, ya Allah. "Wahsyurna ma'al masakin." Bangkitkan daku, ya Allah, dalam keuadaan, dalam keulompok orang, hana le that peurtanyaan. Meunyoe teukeudi teutimpa sesuatu bagi orang-orang yang beriman, apa katanya? "Hadza ma wa'adanallah." Inilah janji Allah. Mangat sakét, sakét mangat, susah seunang, seunang susah. Ureuëng meuiman sikrek sagai geupeugah, "Hadza ma wa'adanallahu wa rasuluh." Inilah janji Allah dan inilah perkataan yang telah disampaikan oleh Rasulullah. Alhamdulillah, keu geutanyoe nyang na hidayah malam nyoe, Allah Taala neubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk taisikan masa-masa tinggal geutanyoe dalam dunia untuk bisa terus berubudiyah dan memperhatikan nilai-nilai ibadah yang sempurna untuk tapersiapkan droe tawoe bak Allah pajan-pajan na teukeudi. الله وملائكته يصلون.